Siinä on paidat käysin ja se. Se on liian. Vaade oli tõesti imeline, nii õues oli ka palav. Mis poseerid? Väga kiis! Titanic! Ronisime aina kõrgemale ja kõrgemale. Palav on, palav. Ei, ei. Annes poe lähti. Välja. Tegime ühes kohas pilti, teises kohas ja kolmandas. Kuniks lõpuks vaatasime, et enam kõrgemaks see kanjoni äär ei lähe ning suundusime tagasi bussi juurde, et siis minna Borselva jõe lubade kohta uurima.